Kong'alalen kokwetab Bakau en Ainamoi en county nebo Kericho kasarta nekayote ketisiet nekialdoen chaik nebo Bakau Tea Buying Center en komosata nebo Ainamoi, komwa gavana nebo county noton Dr. Eric Mutai kole miten alak en kandoik chebo bororietab Kipsigis chetiye kokochin kasubet kampunisiek chebo multinationals asikoteren istoetab mashinisiek chekikoib kabetetab boisionik en biikab emet. Alen alak ko matanyolu koba chumbek. Ale okay, mami ng'ala, kawo ng'o chumbindet any. Ako kimoche keyai boisiet. Lakini kot kong'alal ak chumbechu ii, ko nee nekokoshin ele momwowech ole kwomwa nee tugul asikebe tugul yoton. Yo kile kityo kaking'alal amakimwowech kele nee choto chekakimwa, ko kemwowech nee? Kikoshindosi tugul ii? Kamwa Dr. Mutai kole makat kobit tuget agenge en kandoikab Kipsigis asikeistoengei yautik alak tugul chebo weketab malikab bororiet. So moe kiburten ano, kibur kityo ketoboten. Koribe ng'o malikab Kipsigisiek? So kwamwa Dr. Mutai ale bicho lenen kokoshin ak chumbek ko echek en Kericho tomo kekoshin. Tomo kekoshin, kikoshindosi yan kakas tukuk chekimoche ak koipchi demands chekitinye. Mau noton ii? Demands chekitinye kakiteb kele leye oteswech rate chebo kapchain. Demand nebo oeng kakiteb kele nee tukuk chotoreti community zaidi chesire chon kotam oyoe chukonyen. Nebo somok kakiteb kele ani ostewech mashinisiek chu sobut biik chaik kou yuki. Kamiten kibagenge en kasarta netai Governor Dr. Eric Mutai ak Speaker nebo County Assembly noton Dr. Patrick Mutai ole kayomis koboisien kibagenge ak kiit let logoiwek chemwaat kele koama koboisien kibagenge ole kamwa Speaker kole chobot kondochi en County Assembly tetutik alak tugul cheimuche koipchi borotet county noton. Ko ki County Assembly nebo Kericho, ko a Speaker, kit age tugul neimoche keyai, keyoe ketoretin asikobit kesir vijana kasit. Anan une okwek? Ko a Speaker, kot komi kit nekechobe, andei sein ak ane mara moja alelen tum sikonyor biik kasit. So ko noto kityo nekamoche amwa ale kimi tugul pamoja, ngamun ikere nguni gavana keng'ololi raini. Kakere en ireu kon anyone akere katachang'a vijana. Ko vijana chu koyaribon. Ko kasit nebo viongozi ko keborchingei keker kele kakibutul. Keker kele kararan tai nebo neranik chok ak nebo chepyosok ak boisiek. Kasit nebo viongozi noton. Na mimi kama gavana wenyu, hiyo ndio agenda yangu. En kasaratan komwa gavana kole tindoi tetutikab koib walet ak kakimitetab meng'ik en county noton ole koikoito chaik cheite 500 en chi age tugul en familia 20 chemaimuchegei en warditab Ainamoi ole kaicher biikab emet kokilchigei icheket boisionikwak. Kimi kewon tabusiek ak bananda kou le kimuktoi sikowek katab Kipsigis kou nikitaa nikimi bandek chogo ak keibe chego koba oret kialda chego ak koba lagok chok sukul ak yekaba sukul konyor boisiosiek. Amwowok kwa heshima ale kiterektoi kotab Kipsigis. Kong'eten county nebo Kericho, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Robert Siele.